baksan da zordur görmek yine. Var olduğundan bile kuşku duyarsın. Tamircikleri görürsen de kimseye söyleme. Tamircikleri görürsen de kimseye söyleme. Tamircikleri görürsen de kimseye söyleme. Çamaşır makinesi. Şuna bak Simka. Televizyonda Titanic'i gösteriyorlar. Hey Nolik, o televizyon değil. O çamaşırları yıkayan bir makine. Olamaz. Evet, o normal çamaşır makinesi Nolik. Bunu bilmiyor musun? Onu bana anlatsana. Sen harika anlatıyorsun lütfen. Çamaşır makinesinin içinde büyük bir tambur vardır. İnsanlar kirli çamaşırlarını oraya koyarlar ve adı deterjan olan özel bir sabun eklerler. Çamaşır makinesi çalıştırıldığında tambur suyla dolar ve motor tamburu döndürmeye başlar. Böylece çamaşırlar birbirlerine sürtünür ve içlerine sabunlu su girer. Kir dışarı çıkar ve giysiler temiz olur. Ondan sonra yapılacak şey sudan kurtulmaktır. Ve bu da tamburu çok hızlı döndürerek yapılır. Teşekkür ederim Simka. Hep merak ediyordum. Neden çamaşırlarını televizyonun içine koymak istersin? Sen şaka mı yapıyorsun? Aha. Sana şimdi şakayı göstereceğim. Buraya gel. Tam tanısın annesi. Kulaklık takmış, güvendeyiz. Müzik dışında bir şey duyamaz. Şimdi geri gelecek. Sabun ekleyecek. Televizyonunu açacak ve filmin ikinci kısmını seyredecek. Yine mi şaka? Bu sefer sana gerçekten göstereceğim. Novik, benim dediğimi yap. Bir planım var. Planın nedir? Kaçma! Oh, kim var orada? Hey! Pa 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 pa. Oh. Oh. Çamaşır makinesini doğru kullanmak için akılda tutulması gereken birçok şey vardır. Mesela kırmızı ve beyaz gömleği beraber makineye atarsak ne olur? Beyaz olan pembeye dönebilir. Hayır, utandığı için değil. Şu sebepten. Belki kırmızının rengi beyazın üstüne geçebilir. Hatırlanması gereken diğer önemli şey giysilerinizi yıkamadan ceplerini boşaltmaktır. Anahtar, çivi ve ciklet gibi şeyler sadece giysilerinize zarar vermez. Aynı zamanda makineyi de bozabilir. Ve bunlar sadece küçük şeyler. Cep telefonları ya da MP3 çalarlar gibi şeyler de makinenin içine girebilir. Tabii güzel bir yıkanmadan sonra bu şeyler iyi görünebilir ama kesinlikle çalışıyor gibi görünmezler. Ve çamaşır makinesinin içine asla bir hayvan koymayın. Orası yaşayan bir canlı için değildir. La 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 pa pa na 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 oh na na. Biliyor musun Simka? Hayatım boyunca hiç çamaşır makinesinde yıkanmadım. Buradan çıksak iyi olur Nolik, hemen şimdi. Hadi çabuk ol. Hadi buradan gidelim artık. Şu Sakaya ne olacak? Ona ne olmuş ki? Bırak orada biraz yıkansın. Belki daha iyi bir köpek olur. Ama zavallı şey boğulabilir. Bunu yalnız yapabileceğimizi sanmıyorum. Taktamızın annesinden yardım alalım. La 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 la. 1, 2, 4. Ne? Önümüzden çekil de. Hadi çek. Oh.
küçük bebeğim. Oraya nasıl girdin? Sen şimdi küvette bekle. Ben gidip havlu getireyim. Seni vahşi küçük canavar. Görünüşe göre hayatını kurtardık. Şimdi arkadaş mıyız? Noli, bizimle arkadaş olmak istemiyor gibi görünüyor. Şimdi ne yapacağız? Aynı eski plan.